นะครับคุณชีชอเอินนะครับเรียกง่ายมิสเตอร์ชอนนะครับชื่อที่ง่ายกว่าผมออกเสียงภาษาจีนออกยากมากนะครับเขาก็จบการศึกษาทางด้าน Industrial Design นะครับก็จากประเทศไต้หวันแล้วก็ไปเรียนต่อที่ Art Center ที่พาซาดีนานะครับแล้วก็ไปต่อที่ประเทศอิตาลีที่มิลานต่อนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นเซตอัพสตูดิโอออกแบบซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไปอยู่ที่ประเทศจีนที่เมืองปักกิ่งนะครับทำงานออกแบบเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของแต่งบ้านนะครับขอให้ทุกคนปรบมือต้อนรับมิสเตอร์ชอนครับ Could you give some idea about who you are? Hello everyone. My name is Ji Xiaoen. I come from Taiwan, and now we have our studio based in Beijing. Yeah. That's what I already told you. Okay. Yeah, in our studio we do products and furnitures and also interior design. And here it's very honored to be here, invited by W Hotel and also DITP, the Thailand government, to be here. And in the following time, we will introduce some of our works, projects, and share our design experience in China. คุณชอนก็บอกว่าก็ขอขอบคุณนะครับว่า W Hotel แล้วก็กรมส่งเสริมการส่งออกนะครับที่ได้เชิญเข้ามาในวันนี้นะครับก็ต่อจากนี้ไปเนี่ยเขาก็จะขอเริ่มต้นการบรรยายเลยนะครับ Okay, first we would like to introduce who we are. I'm basically come from Taiwan and educate in Milan, and now we based in Beijing. And our studio, our design philosophy is artisan, culture, and creativity. So those three elements are the things we would like to follow. I like the chair. It's a reinterpret of red blue. Yeah. The idea comes rebel, and after we will show the project. And here is some of my experience before I worked for some in Italian studio, worked for some leading furniture brands. And after coming back to Asia, I joined some luxury Chinese brand, doing some glass and also ceramic works. ก็ตอนที่คุณชอนเนี่ยทำงานอยู่ในประเทศอิตาลีเนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกับแบรนด์ดังๆของอิตาลีหลายแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น Claudio Bellini, Cartel อะไรต่างๆนะครับแล้วตอนนี้ก็เขาก็กลับมาทำงานกับสร้างแบรนด์ให้กับประเทศจีนนะครับแบรนด์ระดับหรูหราของประเทศจีนอีกหลายๆแบรนด์ And also because we do also some interiors, so we have collaboration with our Italian partners. And here we are going to introduce some our project. So I see you got a lot of inspiration from working with the Europeans, right? Yeah, before because I'm educated in Europe, and I think some of my design is influenced by European style and maybe some. Sound like lightsaber. Okay. Yeah, some Italian style maybe. But with some Chinese inspirations. Yeah, I think Chinese Chinese element is because when I come back to Asia, I start to I start to study some Chinese stuff because I'm based in China, so it's naturally I would have a lot of Chinese elements because I also live there, so I start to study some traditional Chinese. คุณชอนก็เล่าว่าการที่เขางานเขาเนี่ยได้รับอิทธิพลจากงานดีไซน์ของทางอิตาเลียนเนี่ยมันก็เพราะโอเคเขาก็ไปศึกษามานะใช้ชีวิตเขาทำงานร่วมกันมาก็เลยมีอิทธิพลของงานออกแบบทางตะวันตกติดอยู่ในงานของเขามากพอสมควรแต่หลังจากที่เขาย้ายมาอยู่ในประเทศจีนอยู่ที่ปักกิ่งแล้วเนี่ย
เขาก็เริ่มต้นที่จะศึกษาว่าองค์ประกอบทางการทางศิลปะแล้วก็ทางขนบธรรมเนียมของจีนเนี่ยที่สามารถจะเอามาใช้งานได้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็เริ่มต้นที่จะใช้มันในงานของเขาครับ Okay, first we would like to start with this chair. It's called Mr. Rietveld. The idea is to use the traditional Chinese circle chair, but interpret with the steel style. Yeah, this steel. Because this steel is kind of art movement in Holland, and you represent kind of new design language. So it's something like it start kind of a new style. So because now everything in China, like design, furniture, architects, is kind of new age. So I want to use this design language into this Chinese traditional Chinese item to create a new things. So งานชิ้นนี้ก็คือชื่อว่า Mr. Ridwell นะครับถ้านักออกแบบเนี่ยก็น่าจะต้องเคยคุ้นตากับงานของ Gerard Rietveld นะครับเป็นปรมาจารย์ออกแบบทางในประเทศฮอลแลนด์เนี่ยอยู่ในช่วงต้นของ Modern Movement อายุราวๆผลงานของเขาคือ Red Blue Chair เนี่ยนะครับก็น่าจะเกือบ100 ปีได้ละ Modern Movement ในยุโรปเกิดขึ้นมาเกือบ100 ปีแล้วนะเขาเอาอิทธิพลของงาน Red Blue Chair ของ Gerard Rietveld เนี่ยมาตีความใหม่ร่วมกับผลงานออกแบบร่วมกับเก้าอี้ที่เรียกว่าcircular chair what's the name circle chair เก้าอี้ทรงกลมเนี่ยของจีนแบบดั้งเดิมเลยเนี่ยออกมาเป็นผลงานจีนประยุกต์กับโมเดิร์นรวมกันก็ตั้งชื่อว่า Mr. Ridwell. Yeah, it's like this. I like it. Thank you. It's more or less maybe it's more like art stuff. Yeah, and we want to give meaning to the traditional chair. And the second one is a rectangular circle. It's also a chair. And the idea comes from the Chinese philosophy. It's called 外圆内方. So we want to address the manner of sitting, like because in the Western society, maybe when you talk about chairs, it talks about very much about comfortable. But in traditional Chinese chairs, sometimes the manner of sitting is prior than the comfortable of the furnitures. So in this chair, we create kind of maybe unstable structures that you can see behind is not really connected. Yeah. อันนี้ก็เป็นผลงานที่ what's the name again? Rectangular circle. Rectangular circle นะครับก็สี่เหลี่ยมผสมกับเส้นวงกลมอันนี้เป็นงานซึ่งเขาใช้อิทธิพลความคิดของเฟอร์นิเจอร์จีนเนี่ยเข้ามาใช้ในงานออกแบบของเขาบอกว่าในโลกตะวันตกเนี่ยผลงานพวกเก้าอี้เนี่ยก็จะโฟกัสไปที่ความนั่งสบายแต่ถ้าสำหรับคนจีนแล้วเนี่ยเก้าอี้ดั้งเดิมเนี่ยอาจจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับระดับชั้นของฐานะทางสังคมแล้วก็แมนเนอร์แล้วก็คือเรียกว่าอะไรมารยาททางสังคมการนั่งต่างๆนะไม่ได้นั่งแปะสบายสักขนาดนั้นเอาสองอันเนี้ยมารวมกันเป็นผลงานอันใหม่ของเขาก็คือเป็นงานrectangle กับ circle chair โดยโฟกัสไปที่เรื่องของ manner ของการนั่ง Okay. And because it needs to be used in the modern daily life, so we have different versions like this. This one is upholstered version. อันนี้เป็นเวอร์ชันหุ้มหนังหุ้มเบาะ Yeah. So you can also choose different leathers, different colors for fitting in your rooms. So the circle backrest is springing. It's not really because when you sit it, very high. yeah, you normally push this part. You don't really lean behind. But if you lean behind, oh sorry. If you lean behind, you would lean on this panel. You don't really like lean on the steel part. Yeah, so this part armrest only. It's not really like Not springing. not springing yet. Yeah. So when you lean in, you actually like lean on this back part.
And Very the elegant. thank you. Yeah. And the third project we would like to introduce is a stool. It's called EDAS. And the concept is try to use modern technology and also traditional Chinese tenants like structures to connect them together. And because normally Chinese chairs, they are always like straight. So by using the modern technology, we can create some like curve shape, like very like, kind of sculptural. IDAS นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งรวมเอาสองวัฒนธรรมเข้าด้วยกันก็คือ modern manufacturing technique กับ traditional style ของประเทศจีน And here we show some process of doing these chairs. First we start with some sketches, then we do some models, foam models to see the proportion and every details. And now we go for production, and here are some pictures to show how it is made. So you see that part is kind of a CNC part. Oh wow. Yeah, so you create this 3D like in Rhino or any other software. Then you put it inside the CNC machine, so you will create the surface you create. It looks simple, but actually it's very Yeah, it's sophisticated. actually very complicated. Yes. ก็เป็นผลงานซึ่งดูเหมือนเรียบง่าย แต่เอาเข้าจริงๆข้างในเนี่ยซับซ้อนพอสมควรและต้องใช้เครื่อง CNC แบบ3มิตินะครับทำตัวท้องเนี่ยให้มันเป็นเคอร์ฟขึ้นมาได้ Yeah. And actually, we also use some like template to adjust the shape, everything, because it is very delicate. If some of the part is not connect well, it would become unstable. So you can see the legs, the surface, they are kind of a sculptural surface. It's not always straight. And the project is also the project we bring to the event. It's called Li Wai. It's a double wall glass series. This is the word that you show. Okay. Yeah, that you show in your booth, right? Yeah. Li Wai. Those cups, they are in my booth. And the idea of this series is we try to use some traditional Chinese vessels, containers like vase or cups. And because normally you saw those traditional items in the museum, but we try to use those elegant forms into combine them into different the shape you can use in your daily life. So it become a new item which you can use in your life. So it's not only something in the museum, but can be exist in your room or different places. อันนี้ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งซึ่งเป็นการผสมผสานของวัฒนธรรมจีนนะครับก็คือกับการใช้งานในชีวิตประจำวันสมัยใหม่โดยการนำฟอร์มของถ้วยหรือว่าแจกันจีนโบราณเนี่ยเข้ามาผสมผสานกับฟอร์มด้านนอกซึ่งเป็นฟอร์มของถ้วยที่เราใช้งานในปัจจุบันนะครับซ้อนกันเข้าไป So here you can see we use different Chinese containers. อ๋อมาจากราชวงศ์ชิงราชวงศ์หยวนต่าง Yeah. And here it shows the idea like the upper part is the shape of the traditional form, and the lower part they are something you use in your life. They are modern things, and we combine those two elements together. ๆนี่เป็นการรวมกันของความแตกต่างทางช่วงเวลาทั้งสองส่วนรวมเข้าหากัน And here we show the process of making these glasses cups. We use you can see the mold over the at the left side. So you have this carbon mold. Then we heat up the glasses tube. It becomes soft. Then we put it in the mold, and the artisan start to rotate and blow the glass. And it need 2 times to connect different 2 parts together. อันนี้ก็เป็นการใช้เทคนิคที่เขาโชว์เป็นภาพของการสร้างมันขึ้นมาด้วยเทคนิคของการเป่าแก้วกับการใช้โมร่วมกัน
So each piece you can say is kind of handmade stuff, and each of them they are different. So here you can see you can use it for tea, coffee, or cocktail, ice cream, anything you can imagine. The following project is also a chair. It's called Zhe. The idea is like you bend. Zhe is like bend in Chinese. So the idea is like when you are making kind of a box, you have a plate of paper, then you bend the edges to create a box. So at the left side, we use kind of a plate of steel. Then we เก้า bend อี้เจ๋อ the นี่ก็เป็น side. ภาษาจีนแปลว่าการพับการดัด ก็จะมีแนวคิดว่าเอาแผ่นโลหะเนี่ยมาพับขึ้นรูป And here's the prototype, some starting model. so it's a steel Yeah, it's steel and steel wood. plate and wood Yes. mixed together Yeah. And here actually you can see the detail over there. So the front part and the back part is connected by those 2 by 2 centimeter places. Okay, the last project we want to show is the lamp. It's called Wonderland. And the idea comes from the Chinese drawing. So it's kind of we want to create kind of atmosphere through this project. Wonderland Yeah, like mountains with some clouds. oh this Yeah, nice Yeah. อันนี้ก็เป็นโคมไฟที่ชื่อ Wonderland Yeah, Wonderland. Like Wonderland. Alice Wonderland. Like อ๋อ you are. Wonderland ดินแดนอัศจรรย์นะดินแดนอัศจรรย์โดยรับแรงบันดาลมาจากภาพของภูเขาแล้วก็ก้อนเมฆ Okay. so the lamp use LED or We have LED and the yellow light. Yeah. Two different types. incandescent Yeah. Oh. Yeah. And in this part, we want to show how we approach design. So first, you need to dirty your hand. Maybe some people they think, oh, designer is very like working kind of movie scenery. But like actually, normally we are like workers sometimes. คืองาน approach ของเขาก็บอกว่าเขาก็ชอบที่จะเป็นคนมือดำนะฮะก็ต้องทดลองต้องทำต้องจับต้องแต่งด้วยมือนะครับ So normally we start with sketches and we do some starting models. And also we do one-to-one model to see how it looks like in reality. Because normally when you see on the computer it looks super nice, but when you produce it, it's another things. So it's very important to do like one-to-one model to see everything. เขาเชื่อว่ายังไงก็ต้องทำงาน1 ต่อ 1มาดูนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราดูงานของเราเองในจอคอมพิวเตอร์เนี่ยแม่โคตรเจ๋งบอกเขาจริงชิบหายแม่งรูปร่างน่าเกลียดมากมันหลอกตาด้วยสเกลได้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำงานจริงออกมา Yeah, so like this is a one-to-one scale model of the stool. Yeah. And also we care very much about the production. We need to know how it works during productions. นอกจากนั้นเขายังต้องคิดให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเอาไปผลิตจริงด้วยว่าถ้าจะผลิตจริงเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยจะทำงานยังไงจะสร้างยังไงไม่ใช่ว่าแค่ฟอร์มสวยอย่างเดียวแต่เวลาผลิตแล้วเนี่ยเขาต้องไปตบตีกัน Yeah. So this is the IDA's stool, the CNC part. so you know it's hard Yeah. And this is the Zhe chair. And also there are some details we need to also think about, like the screws, how it fits, and the material, the strength, everything. And sometimes also colors.
and the details, how you deal with details, because some furnitures it is because of details it makes the furniture the design looks รายละ nice. เอียดของการออกแบบเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการออกแบบของเขาคือทุกๆสิ่งทุกอย่างกระทั่งหัวน็อตหัวสกรูก็ต้องทดลองเอาให้ดีที่สุดนะเวิร์กที่สุดนะครับ And also because actually we are from Chinese, so we need to know like who we are, our root. So culture is one of the things which inspire us in recent time. So we spend some time in studying like what's our cultures. We want to have some ideas from this cultural stuff. เขาบอกว่าในเมื่อเขาเนี่ยเบสทุกอย่างแล้วตัวเขาเองก็เป็นคนจีนเนี่ยการที่ใช้วัฒนธรรมจีนมาเป็นส่วนหนึ่งของงานออกแบบซึ่งเป็นสิ่งที่เขาควรจะต้องทำได้และต้องทำได้ดีเขาแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าเขาคิดเอาเองว่าจีนคืออะไรเขายังต้องศึกษาอยู่ว่ารากเหง้าวัฒนธรรมหลายพันปีของเขาเนี่ยคืออะไร It's like because like if I study in Europe, it's not possible I do Italian design. Finally I'm a Chinese, so like and finally I would do like Chinese design. So that's why we want to know more about who we are. Like เขาบอกว่าถึงเขาจะไปศึกษาในอิตาลีก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะสามารถทำอิตาเลียนดีไซน์ได้ยังไงเขาก็เป็นคนจีนเพราะฉะนั้นเขาก็ควรจะศึกษาแล้วก็เข้าใจในรากเหง้าของวัฒนธรรมของเขาแล้วก็นำเสนอความเป็นจีนออกมาให้ได้ผลดีที่สุด Yeah, so different type of things. Yeah, and those are the idea from for Levi. You can see the shape. And one other thing we think is very important is observation. Like in your daily life, because you are busy, but there are a lot of details that you might neglect, but they are actually meaningful. So sometimes when you do design, you have to think about details. So observation is very important to see things. เขาก็ยังเชื่อว่าการสังเกตสิ่งรอบๆตัวเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะชีวิตเรามันบางทีเราก็เร่งรีบจนเราละเลยสิ่งรอบๆตัวไม่เคยสังเกตแต่การที่เราสังเกตสิ่งรอบๆตัวบางทีอาจจะมาใช้ในงานได้ Yeah, like observation in your living environment or on the street. ที่ช่างไห่ This is Beijing in front of Tiananmen. Yeah. And this is 798, the art district in Beijing. Yeah. And also this kind of ancient furniture dealer, and he collect a lot of old furniture, maybe like 300 or 500 years ago, the furnitures. Yeah, so through those things, you see a lot of interesting things. So maybe sometimes the ideas comes from those things. And also now it's a global village. So we need to keep contact with different kind of people to share our ideas, share our thoughts, and you know how other people think, and other people can understand why you think like this. So it's kind of create a communication between each other. So when you do design, you can create something that is understood by everyone. คือเขายังคิดว่าสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการที่เราควรจะต้องสามารถที่จะสื่อสารกับคนอื่นๆได้เพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกับคนจากวัฒนธรรมอื่นเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะสื่อสารให้เขาเข้าใจได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าเราโมแต่นั่งคิดเองอยู่คนเดียวเราอาจจะสื่อสารคนอื่นไม่ได้คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เราสื่อสารก็ได้นั้นการทำงานเป็นทีมร่วมกับคนจากวัฒนธรรมอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี Okay, and another thing we usually do is we try to meet different professionals, not only designers. Yeah, because through different professionals, because the designer you need to know how also how other people think. So through other profession, you know also like how we both think, how will dealers think. So when you meet them, you create kind of experience. So also it helps when you do the design.
let them evaluate your thinking Yeah, kind of. ก็ควรจะเจออาชีพอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าคุยกับดีไซเนอร์เดียวกันเองนะครับเพื่อว่ามุมมองของเราเนี่ยจะได้รับการขัดเกลาบ้าง ว่าคนในสาขาดิสซิ p ลินอื่นเขาคิดยังไง like for example like a Levi class maybe you have to show it to the catering professional Yeah. so Yeah, how they clean the glass Yeah, because you need to know what they need. So when you design, you know, okay, they will think it's good for them. So it they creates. give you some advice about how to clean it Clean. I think sometimes it's not super difficult to clean. You can use some smooth brushes to clean that. Yep. And sometimes aesthetics is more important than functions. So sometimes we talk with some artists and maybe some movie directors. We meet each other, share different thoughts. And also it's also important to know the market. What's the trend now? What's the trend in the industry? We share the experience with also the companies, brands. ตอนนี้เขาก็บอกว่าก็อย่างน้อยๆก็ต้องรู้จักตลาดรู้จักคนอื่นๆนะครับในความคิดของเขาคือการผสมผสานมุมมองน่าจะช่วยเราเนี่ยสร้างสรรค์งานที่เข้าใจได้แล้วก็รับรู้ได้กับคนทุกๆคน And also is because in China it's very special. Like a lot of designers, they create their own design, and at the same time they do also the sales. And also it's important that you communicate your design to the public. But maybe not only design media, and we would like to show to other professions like food companies, brands, or different เขาเป็น group ดีไซ of เนอร์ซึ่ง people. เข้าใจงานขายดีทีเดียวแต่เขาพยายามที่จะพุชงานของเขาเนี่ยลงไปในมีเดียให้ได้เยอะที่สุด you do own sell Some of my friends also. Yeah. And before finishing, I would like to share something with all of you. It's actually it's a portfolio I did maybe 8 years ago in 2007, and it describes how we think about design. So we sometimes we ask what is design, and sometimes you have a dream, and sometimes you try to do your best. You did it on purpose. You feel you are a genius sometimes, and sometimes idea comes naturally. You doubt and ask why. You have to face the reality. I like a song And sometimes you cannot decide, and you sometimes feel frustrated. You want to test your limit. So in a world, design is life. Okay, thank you. ขอบคุณมากครับ มีคำถามจากท่านผู้ฟังไหมครับ แต่ผมคิดว่างานของชอนเนี่ยก็สามารถจะให้แรงบันดาลใจกับดีไซเนอร์ไทยได้ไม่มากก็น้อย ในงานที่จะผสมผสานเอกลักษณ์ของเราเองเข้ากับชีวิตสมัยใหม่เข้ากับโมเดิร์นดีไซน์ได้นะครับขอพวกเราปรบมือให้กับคุณชอนอีกสักครั้งหนึ่งครับ Thank you. Okay, thank you very much มีคำถาม ที่ดีไซเนอร์ถามครับเหมือนกับว่าที่ดีไซเนอร์ถามเล่าให้ฟังเนี่ยเหมือนกับว่าเขาได้จับเอกลักษณ์บางอย่างที่ในชนชาติและวัฒนธรรมที่เขาเป็นอยู่ ครับ แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าเขาจะมีวิธีในการนำเสนอมุมมองหรือเอกลักษณ์จับเอกลักษณ์อย่างไรที่จะให้มันเป็น international ขึ้นมาเหมือนอย่างที่เขาปรับให้มันเป็น international The question is, you said you want to use Chinese inspiration in your work and push it into the international acceptance. Okay, how can you do it? I think it's a big question. Yeah. I think How do you first, make people accept it?
I think first you need to know like what you have, like in your cultures, and also what other people think. That's why I show in the PowerPoint you need to talk to the people, talk to the different professions. But then, and also at the same time, you need to maybe take one important things in each of your design. So just say very clearly, and you just take the most essential part. So maybe in each of the project, you just say one thing very clearly. ในความคิดของเขาก็คือว่าโอเคดังนั้นเราก็ต้องคุยกับคนจากวัฒนธรรมอื่นดูซิว่าเขารู้เรื่องไหมแล้วก็อย่าหยิบหลายอย่างมากเกินไปอย่างน้อยให้หยิบสิ่งที่เป็นหัวใจเป็นแก่นของสิ่งที่เราอยากจะใช้เนี่ยให้ได้สักอย่างหนึ่งเป็นหัวใจที่คนอื่นเนี่ยรับรู้และเข้าใจได้ได้ไหมครับ Thank you very much Thank you.